Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhatay. Amen. Dihita na hinahulungan ni debata, jamita tuhita ima na marojahan di Lukas sia ayat 22 rodi ayat 27. Lukas sia ayat 22 rodi ayat 27 asa tajaha marsikat sorin. Laos tapai hutihut mahatana songonom madidok. Laos didok ma ia anak ni jolmai iko godang do taonon na. Bolokonon niak kapanungganei situa limalim dohok siboto surat do ibana. Dungi pusau do jala mulak mangulu do di hari patoluhon. Ai agwa kosa ma na naing palua hokosana. Alai na agwa kosa alaniau ido na pangulu hosa. Asa naolo maila alaniau dohot alani akahataki. Bailaon ni anak ni jolmaido ibana. Ainaror ibana di bagasan hasangapon na di ibana. Dohot na diamai raponak kasuru-suruan na badiai. Alamai dulu aku ada di Ido sahat nak horas madhita saluhut nak damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus sudedo hita marpakirimon asanian dapota akka hinauli dohot tinadinggan di bagasa parngulwonon. Dangadok kita na berencana samar sahid. Dangadong sakap ni rohata asamaol dangol jalabakol parngulwota. Alai sudido hita marsakap bohamanian asabui hipas bui tugar bui margugu marhahipason alai dibalik nii si patarodo parsahiton nasotinagam ni roha galeon rona kamaolon nang ganup nasa kanamasa damang dainang bohado hita mangadupi khobar tu ojahat di bagasan minggutta didok nunga dipading gajahuba uhum natuhita. Di bahasa Indonesia didok, Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Nadinggado nasahat di bagasa parnguluta. Laos idona pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus. Ala namar sakap do jolma, roan nom mesiasi, bui mahita malua, sian ganup nasa akahamaulonon. Ninna halak Yahudi dohot tala Israel. Bui mahita malua non sian gonggoman ni bangsorom. Merdeka mahita. Ninna nasinakapan ni rohana sida. Alai dia mana didok ni Tuhan Yesus damang dohot dainang. Ia anak di jolmai kogodang dosi taunon. Di pabua Yesus taringok tu dirina. Naikon godang do si taunon na. Ahamai bolokonon niya kapanungganei. Situa ni malim do si boto surat do ibana. Terjadi penolakan. Masa ganup nasa aka namar sugu di roha tu Tuhan Yesus. Laos disakapi doa saditakup. Diuhum. Jala takas dosa tu hamatean di hau pinar silang do Tuhan Yesus
dinalaho mengadupi ganuk nasaka hamawolon siang jolma namardusai dungi pusaod do jala mulak mangulu do di hari patuluhon nila damang dainang nahinaholongan molo masa hasusaat tu dirita ado natapatupa bohado hita mangadupi hasusani alana songono na manginang jolma na porsea doho naso porsea rap do ibadah di bagasan na mangadupi hasusaan. Orang yang baik ataupun yang kurang baik sama-sama menghadapi banyak sekali kesusahan atau penderitaan. Tapi bedanya harus ada dengan orang yang percaya. Ikon adong parasingan na ahamai adong pakirimon di balik ni hasusaan adong hanguluan. Teluari Tuhan Yesus dung mate mulak mangulu do musibah. Jadi ganuk nasa hasusaan i dang nagabe tadok panguhuman itu hita isarana rupane susah alani anakon susah mamikirin asida saluhut na amanginang tapatenang dirita tapapos rohat tatu de bata huhut taulahon ganuk nasa pangajarion doho akaulahon nadinggat tunasida alana bolosanga do siga pikirata unakon dak danak hita sadiri nga parjulu siga boharo na siga manugunugu musea sadinggan bohara siga manugu ya kana siga nahurang dinggan manang narap siga manugu na siga dang tarbahin nai ati iko parjolo do dirita mangakui ganuk na sana masaon dang lilingon salpu doon parsato kinod doon ati laos didok Tuhan Yesus ma tuhita tu saluhut mana didok Tuhan Yesus ia adong nanaing mangihutonau di suadahum madirina ati jadi polo na diguari hita na porsea na mangihuton Tuhan Yesus ati ima kucina parjolo di suadahud dirina buado masuadahud diri adong dope sian hana porsea na targuar porsea ibana didok asai botoho isiau asai tadaho isiau ate di pangasahom madirina di pangasahom maguguna di pangasahom mabotohanna ujung na hamana masa badirina ma HP galedo gadup nasahajol maun buido muba-uba jala murah muba-uba olo si patasang bulingubu rohanang pikiran na pe olo si patasongoni jadi dipangidohon asa dihita maswadahud diri alaniaha ibarat tom madamang dainang bolo na yung mangisi sisiok kita isarana no yung mangisi galas na di julutay baik ko parjulu do pakosongon ni taswadahud judiri asabuhi masuk kopi marang tes manis na taisi ale bolo marisi pasir do isi manang marisi maibana ay nasing berarti kopi na tawanan non gabi mu baru day ni nanti manang tes manis tawain gabi mu baru tong day na dang sarupa bedohot natapabongot tu si manang natasakapi didok Tuhan Yesus songoni asa ibana do namarhuaso nanti asa ibana namia diganup nasa akaroha asa diri ni Tuhan Yesus mahadiriota dituhu maariari hau pinar silang natu ibana di dok muse silangon ima simbol penderitaan silangi ima nagabe panguhuman bolo padok ni halak Jahudi jala ise na diuhum ikut dituhu masilang na
Ibana do na yang tersilang disilangi alai kon ibana na manuhuki. Sahat tu doluk manang tu inganan pamajalan. Berarti ko tuhu ko do silangi. Puasa di doksongoni. Asa margogo do hita sa luhut na. Asa rade hita. Unang mabiar. Jadi boy do honon, kesusahan bukanlah menjadi hal yang utama yang harus kita konsentrasikan. Hamaolon do hasusaani dan gabei ujung nisa luhutna. Paingot ikonadong pakirimon. Paingot adong dibalik nii akan adinggan. Iko makirim do hita diganup nasa hadingganon. Iko somadi do namangi huto Yesus. Disuadahot diri sabongot Tuhan Yesus dungi muse dituhu maariari silang na tuibana. Artina ganup tiki kot tuhu kotai ado pata persoalan. Unang tadok Tuhan dang tolapon mangadobi persoalanon. Amangin ang unang pagale dirim. Ate alai pangidu gugus ya Tuhani. Ala taha porsiai pe Tuhani ala ibana do pargogo nasoha tudusan. Tangadong ibang nga. Tangadong tudusan na. Gogo do pangido on molo ulaw ni borat. Biasa na bolo sahalak pangula ate laos ikon botoon na do mamake guguna dinalaho mangula-ulaw ni. Sahalak na mador petadok na mangaturakan na mangula botoon na do manampaton om madison na mangangkat batu bata mon unggu gurun. Om madison na makocok simim maon bolo karejo bangunan. Ate. Om madison na mangukur maon mamake bonang sidiok meter maon. Dah apa laborat? Tiaon ni pamatang. Ale bolo mangangkat batu bata. Makocok simin baborak. Dan mungkin piliton ni madornai manang kepala tukang na kali-kalesi. Ate. Dan mungkin piliton na kurang vitamin. Ate. Kon na mergugu do, kon na tugus do. Asabuhi mangangkati. Tamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Laos didok Tuhan Yesus ay agwa ko sama nanaing paluaho kosana alay na agwa kosala niyaw ido na panguluhosa. Berarti iko memang dibaga sa Tuhan ido hita. Unang gabi ta suadaho Tuhan. Gimana mangihuna? Jangan menjadikan Tuhan itu hanya sebagai alat. Dan alat Tuhan ini. Alai ikut Tuhan itu tapangido mamake hita na gabi alat na. Isarana bolu mangulaulaun, pakai mau Tuhan mangulaulaunon. Bolo nang mangalopa, pakai mau Tuhan dinalaho mangalopaon. Pakai mau Tuhan dinalaho mangulaholomo ni roham. Dan gabi Tuhan ikosau dulaunon. Molososau Tuhan tak persea biau tuho. Tuhan ikom malum doon. Moloso malumon tak persea biau tuho. Berarti hita do mamadori debata. Hita do nagabi tabain bos ni debata. Daong. Alai hita namangido ibadah namarhuaso. Dak kita namangido hita namarhuaso tu ibadah dak somoni. Alani di hita na hinaholongan. Asa memang ganup nasa hita mangulu di bagasan ibana. Jala ibana marhuaso di bagasak kita. Makana sotuk kaya malua Tuhani sian ganup nasa roha doho parngulut. Isaranan rupani rabdo hita doho aka bangso manangugamu siliban. Amang, biarlah dulu dari saudara yang buat doa ini.
Aku nggak tahu berdoa. Nggak repot benar. Kira somar tua kita. Ate. Manang inang. Adong hari sammunai selana par sau tahun manang STM, manang agama dia pia dong isi dari pihak Kristel lah dulu. Yang buat doa itu rumah kita. Janganlah kami. Yang agama lain lah dang boy. Manang rap marsi pangano naleneng martangi yang meila martangi yang dang boy. Manang masa akana masa diganup nasa parngulut tay sarana di pasar manginang. Manang tadok majo di pelabuhan. Adong persoalan otik. Adu tadana na martuhak kita bolo adong persoalan di sini. Carana hona senggol ma motor tak sebelum dekke na tatu horong. Ate. Bisa na kan membuat dekke kita manuhor na layong tiga musik kan gadis sonoton. Tapi adong masao tikendala, adong nama nenggol HP dang sengaja. Molo na porsea do hita ikon na di bagasan wasoni Tuhan do hita mangadupi. Ate. Emang sipata mau dua te. Sipata bulu halak batak. Molo akaina bisa ni turi remeng idui. Itu riting na do naro. Dang labok ni roh habe kan. Bolo amai torburu emosina, naik tensina. Di atas rata-rata. Nanti. Alai bolo na Tuhan ido marhuaso di hita. Ya sudahlah. Bagaimana baiknya? Mardame mak. Bolo tenak kita, tak bodoh pak kilalan. Alai bolo so tenak kita muruk kita manangah HP keputusan dang harong benatikos. Manangah HP taula dang harong benatikos. Ima bolo dirita namar huaso di hita. Alai bolo Tuhan ido namar huaso di hita. Mangulu mahita. Melua mahita. Tarpasu-pasu mahita. Ido makana didok. Molo agwa kosa pehita alani ganup nasa akahama olon nang persoalani. Disido dapot tanguluan namang inang. Disido dapot hanguluan. Damang day nang nahinaholongan. Dia 25 didok ayah magunana di jolma. Nang nasa portibio diomo anggo diago dirina laos mago disih. Jadi molo dihita besudi arta portibion. Hamorao disi. Hagabeo lengkap. Masuk muse hasangapun hira-hira isima. Asal isen nalewa uduk. Bah. Oras raja. Horas diratui inna rupani kan. Coba. Luar biasa. Allah itu ahamai. Molo dang mangulu hita saling liling na itu na didok ni Tuhan Yesus ayah maguna di jolma nang nasapor tibio diomo anggo diago dirina laos bago disi. Tuhan Yesus langsung mando. Ayah nguluan ihola di ibana do. Hangulua saliling-liling na jala hangulua sonari pe ibana do nama ngalehon. Ibana do Tuhani. Ate. Debatado na mangaleho kangulua tanwain. Sa sitong narangadong sida liat tanamad do be. Tak tolapu be. Namar Tuhani. Ropo ang hari Minggu. Tu gereja. Ikontugi honot to nakayanak ko tu para mingguan. Korro musibe tu partang yang sektor poang. Indah kan. Tak tolapu be na maulan. Mangulahon na dingganau. Bah, jadi mangulahon narwa dosa tolap pita. Ikolomo ni rohatta dosa tolap pita daw nga manginang justru ala ni debatado hita talup di nalahu mangadupi mangulahu salunay. Ido sa sitong nga. Unang gabi tabain pangatusion na tarbalik. Alay lam tapatigor. Ay ido uhum ni debatana didok nay. Ngadenggan uhum nay di bayan tu hita. Laos didok muse asana olo mailalan ya udoho alan ya kahata kili ayat 26. Pailaw ni anak dijol maido ibana. Dinaro ibana di bagasa kasangapon na di ibana dohot na di amay rapon aka suru-suruan na baliyay. Unang mailah hita na martuhaton. Jesus Kristus.
Unang maila hita gabi Kristen. Unang maila keluarga hita na Kristen. Unang maila huriala ni hita. Ate. Molotai pai hutihu akan apirali rupani akan ditairo na salesi. Keluarga itu na salesi. Molohami madok ngarap salah be. Eka siga ulau ni. Itu kan? Taktik kosbe. Molubu ini yang buhama sading gatsu. Itu. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang mailah hita patupan adinggan. Jala berarti unang pailah Tuhan Yesus. Berek tahu manina Kristeni. Walang bangur na moding pe bersoal. Apa? Mailah hita. Begitu komen-komen tidak. Berek kamu manina Kristeni. Hola naturan nabi subuh ilah. Apa nga halaki ma benaturanin na. Halaki ma benaturan ale halaki tang taraturin. Mailay betong. Jadi suatu maila Tuhan ya Allah ni pangalahota doa akapabahenata. Berarti perjolo ikonarong do toruk ni roha serep ni roha. Molo sa bulan na raymad do toeba. Itu alirang na mamuji de bata nasik kamu kan inna. Daong belo isi. Itu kan. Manang keluarga nama dok. Toy mamang bolosongo ni. Nauli mai. Itu aturan ni huriata. Mantap. Dah kan persoalan. Nah aku persoalan ni langsung. Toruk ni roha, serep ni roha. Alai boleh baik do muruk, emosi, tensi tinggi. Ate, bah. Gabi dulu darah tinggi naman non ate. Dangin dulu darah tis tabi. Itu kan. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alai tutudo hatakot Tuhamu. Adong do deba na jongjong di son. Naso tu pamangai hamatian. Sojolo di ida roha rajaun di debata. Na dipatuduhon Tuhan Yesus mataringot Tuhan dirion na. Taringot Tuhan jolmaon na. Aisyah nibana doha rajaun ni debata. Laos bongot ibana mabuat rupa ni jolma tu portibion. Nga diboto Tuhan Yesus ganup nasa harajaun ni debata. Allah harajaun ni debata do nabi nuanna. Atong damang dainang. Na didok Tuhan Yesus disi. Ihuton hamu maaho. Audo sitiop hisu ni harajaun ni debata. Laos Yesus do nama dok ate. Tuau nunga di pasahat saluhut na huaso. Di banua gijang dohok na di banua torwon. Ise na porsea di ibana. Imana mangulu saliling-liling na. Ise na manotong mangulu rap dohot ibana. Nang pesusa. Nang pesonang. Ate. Ingot amang inang. Si pataha sonangan ilo hasusaw nobel ga. Terkadang kan kesenangan itu menjadi tantangan terbesar buat iman percaya. Itu baik diupamahon. Mulu dalam natigor gudang kecelakaan. Modohor dok jolma. Alai bolu dalam namar tikungan. Konsentrasi do jolma. Tik umal do tikungan daripada dalam natigor. Makanya ditiki. Sonang roha. Cipata lupa kita madok mau liate. Alai ditiki maol parnguluon. Mau lihat tema di Tuhan. Buidu hami melues ya ni. Melues yang gadup nasakah maulo ni. Mau lihat tema di Tuhan. Alai ditiki dingges sudi merdalan. Nom mai namar minggu. So mai pertanyaan. Ai minggu naro arong gope. So tu dopena. Tahun naro. Episode naro. Itu kan. Habe belum manotor sinetron subuh tinggal manang drakor. Bereng-bereng jawaro nak kengin kan. Dang buit tong tinggal ate. Alai belum pertanyaan buit tinggal aumat tong. Habe kadungat tanah manginang sholat 5 waktu. Cadari dia. Ate. Bolu hita tarkuar majo 3 hari masa minggu mah hitungan na bolu makirai sadari do. Ba pribadi do dipanggil do Tuhani asasol hoti dat Tuhani ganuk manugo ganuk bodari pe sebenarnya alai taulah ni diganuk nasa parngulu tau nak kola tangiang
Ledang taulah udang tahanguluha. Ay ngulut taro tangya. Atong damang daina. Nunga dipading gajaho bauhum natuhita. Bukan kehidupan dunia ini yang mau kita pegang selama-lamanya. Aladang saliling na portibion. Alay hanguluan na manotong. Rodi saliling-liling na. Diinganan na pinaradi ni Tuhanido na saliling-liling na. Disido na manotong. Disido las ni roha sayang liling na. Hasusape portibion. Las marohata. Ay rap dohot Tuhanido hita mga dupisa. Didok Tuhanido. Saina. Donganak kudohamu. Rasi rasa ro ajal ni hasiangan